Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah amăng klăm hrơi năm. Met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah mông anai kâo kiăng ră ruai hăng brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh laih anŭn kiăng thâo ñen kơ bruă yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah anŭn lu mơnuih gah kơnuk kơna Yuan klin, lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ mê tín dị đoan, laih anŭn gah ƀing ƀu hmâo đaŏ, gah ƀing tơpul mă bruă Yuan klin lĕ, lĕ ta đaŏ ngor đaŏ ƀlŏr, laih anŭn đaŏ yua alah mă bruă, laih anŭn đaŏ yua plư kơ ană ƀôn sang, laih hơduah mơneč kiăng ngă tơlơi soh, kiăng phă prai kơnuk kơna. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơlơi pơhiăp kơ kâo, kâo kiăng ba nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, lĕ dŏ amăng kơnăm mơmŏt, brơi tơbiă nao pơ rơđah, lĕ dŏ amăng sang, brơi ñu tơbiă pơ rơngiao. Laih anŭn lĕ dŏ lăm plơi pla, brơi ñu nao ngui pơ plơi pla pơkŏn. Brơi lĕ dŏ amăng lŏn čar, brơi ñu rơbat nao pơ čar pơkŏn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, pơrưh jing djŏp mơta ră mơnơ̆ng laih anŭn ană mơnuih kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơngan, Ơi Adai brơi ƀing ta tơkai, Ơi Adai brơi ƀing ta amăng bah, Ơi Adai brơi ƀing ta amăng kia, Ơi Adai brơi ƀing ta dŭng, laih Ơi Adai brơi ƀing ta mơta, laih akŏ glô, laih drơi jăn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn ta nao tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai, kâo thâo, biă dah anŭn lu mơnuih, ñu thâo hluh, laih lu mơnuih, hmâo tơlơi kơhnâo rơgơi, laih anŭn hloh kơ tơlơi pơhiăp kâo. Samơ̆ bruă anŭn, kâo ăt dŏ hmư̆ hăng ƀing tơlơi pơhiăp mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai, tŭm tơlơi pơhiăp kơ kâo anai, ƀu djơ̆ mơ̆ng kâo pô ôh, Ơi Adai kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah ta ƀu ƀuh, laih anŭn yua hơget tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ta thâo hluh. Laih tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ta kiăng đaŏ Ơi Adai, jing sa čô mơnuih hiam, mơnuih klă, laih jing sa čô mơnuih thâo khăp, thâo pap, laih jing sa čô mơnuih pơpŭ, laih anŭn thâo lir tơdruă. Laih anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hiam klă, laih anŭn bruă hơget ta ngă soh glaĭ kiăng thâo rơkâo pap nao rai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai biă dah anŭn ƀing ih thâo hơdơr, laih abih bang, laih hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kâo, biă dah anŭn met wa ayŏng adơi, laih tơpul hơkrŭ, laih anŭn tơlơi khăp kơđi lŏn čar, abih bang bruă ƀing ta ngă, djơ̆ soh sĕt lĕ met wa ayŏng adơi. Samơ̆, ơ met wa ayŏng adơi, yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Lu mơnuih ñu pơmĭn kơ ƀing ta, jing sa čô mơnuih sat. Lu mơnuih ƀing ñu pơmĭn kơ ƀing ta, sa čô mơnuih răm ƀăm. Ƀing ih ƀuh mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta ƀing phung Yuan klin lĕ ta mê tín dị đoan, dị đoan anai. Ñu laĭ kơ ƀing ta. Tơdah ta lĕ anŭn ta nao jơnum ñu laĭ anŭn mơnuih ƀing alah mă bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ta thâo krăn, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ta hmâo ƀuh. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai, pô phŭn tơlơi hơdip abih bang ƀơi lŏn tơnah anai. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai ñu pơrưh jing djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ƀing ta thâo khăp thâo pap laih kiăng thâo lir tơdruă. Ƀing ih thâo hluh mơ̆n. Biă dah anŭn lăm ta đŏk phung djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, ñu kơtang biă mă, ñu yơh pô pơrưh jing djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ kơ laĭ. Laih ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Ană ñu lĕ ană Ơi Adai. Laih ñu yơh tha yang prŏng hloh kơ abih bang lŏn tơnah adai anai. Laih ta đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Hiư̆m pă lĕ. Ta đaŏ kơ phung ƀing djru, djơ̆ mơ̆ kơ laĭ. Tui anŭn mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, jing sa tơlơi hiam, tơlơi bơngač. Tơlơi rơđah kơ, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar tơpơngư ƀing ta ôh. Wơ̆t abih bang lŏn čar kơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀing ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo khăp kơ Ơi Adai. Ñu tơbiă mơ̆ng pơ čar rơngiao. Ñu ƀu dưi tơbiă pơ čar rơngiao met wa ayŏng adơi. Laih lu mơnuih dŏ djŭp pai ñu pơhŏt pơ čar rơngiao ta dih. Laih ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih taih pơdjai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ ñu dưi ƀuh rơđah akŏ glô tơlơi pơmĭn ñu. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh hrup anŭn. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ta păt glaĭ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta ƀuh laih. Yua kơ abih bang tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta tum ƀing lơi đaŏ Ơi Adai ta hmâo ƀuh laih. Ơi Adai khăp kơ ta. Tơl ñu brơi ană ñu Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Ƀu djơ̆ Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah, ƀu djơ̆ ñu lăng tơlơi soh kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ ñu kiăng pơklaih kơ ƀing ta tơlơi soh. Mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơlơi hơkrŭ ƀing ta hrup anŭn mơ̆n lah. Lu mơnuih đưm đă đă hlâo dih čăm ƀuah kơ ơi khua kơ kơsăr. Lĕ ơi khua kơ mă bruă ƀu djơ̆, lĕ ơi khua kơ hrăm hră lớp 2, lớp 3, ƀiădah lớp 6, lĕ ngă tổng thống. Lĕ čăm ƀuah ơi khua kơ, lĕ ƀu thâo khăp. Tui anai tui adih, lĕ čăm ƀuah ơi khua kơ, lĕ lui kơ ană ƀôn sang, lĕ lui amĭ ama kơ. Ih ƀuh ƀing ană kơnuk kơna Yuan čăm ƀuah. Lĕ ơi khua kơ ƀu khăp amĭ ama kơ. Lĕ ơi khua ƀu khăp ană plơi pla, lĕ phản động, lĕ tui anai adih. Ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn ƀing hơdơr Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Wơ̆t kơ ta ră anai anŭn mơ̆n lah. Yua hơget kâo tui lĕ anŭn, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah tui ƀing ih, wơ̆t tui kâo pô. Ơi Adai ñu ruah laih. Ơi Adai ñu ruah laih ƀing ta kiăng ngă hơdră. Kiăng tui pơđen jơlan rơbat kơ ƀing ta tơdơi. Ană tơčô, ană tơčĕ kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ơ ƀing met wa ayŏng adơi khăp hơkrŭ kâo ah. Brơi ƀing ih rơbat, rơbat tui hăng Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ ƀing ta. Anăm lăng yua ngŏ ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah tui hăng tơlơi rơpơi kơ kâo. Laih anŭn Khua Yang Yêsu ñu khăp sĭt kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Tui hăng Khua Yang pơƀuh brơi kâo, ƀiădah lăm tơlơi rơpơi. Jing sa tơlơi hiam klă. Ñu khăp, ñu dŏ ruă pran kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ sang krư̆ sang mơnă. Ñu dŏ khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu laĭ bruă brơi kơ kâo, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ bruă ơi khua kơ kơsăr. Ơi khua kơ kơsăr ñu mă bruă djơ̆. Samơ̆ kâo ƀu thâo ôh, ƀiădah met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơ phung djuai ania kâo, laih anŭn gah tơpul pơkŏn. Samơ̆ mông anai kâo pơhiăp. Kiaŏ tui tơlơi thâo hluh kâo. Laih kiaŏ tui tơlơi kâo thâo. Laih anŭn kâo ƀu klah kơnung pha djuai ôh. Wa ơi Rông kâo khăp mơ̆n. Ơi kơ kơsăr, wa ơi kơ kơsăr kâo khăp mơ̆n. Laih anŭn wa Y H'Nia kâo khăp mơ̆n. Ƀiădah anŭn wa Y Klik kâo khăp mơ̆n. Wa Y Mut kâo khăp mơ̆n. Wa Ma Čăm kâo khăp mơ̆n. Abih bang gah lăm phung ană lăm Krist khăp mơ̆n. Abih phung djuai ania kâo, kâo khăp sôsel đôč met wa ayŏng adơi. Yua hơget? Yua kơ ƀing ih phung djuai ania kâo. Tơdah ƀing ih pơmĭn hăng tơlơi tui hrup hăng Yuan Cộng sản pơmĭn lĕ tơlơi ƀing ih. Samơ̆ tui kâo pô lĕ kâo pơmĭn ƀing ih pui kơđen kâo. Ƀing ih rơbat laih anŭn kâo juă tui kru ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih ƀuh mơ̆n. Lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta laih ñik ñak hăng tơlơi pơkâo pơhiăp anai. Lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta yua kơ kiăng meo čŭ meo kŏ pha braih, pha ia mơñum, laih anŭn kiăng pha kơ prăk kăk, laih anŭn ñik tơlơi pơhiăp kơ. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu hmâo huĭ pô hlơi ôh. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn met wa ayŏng adơi. Kar hăng kâo ƀuh mơnuih sa kâo kơnang kơ Ơi Adai. Mơnuih dua kâo kơnang kơ kâo pô. Mơnuih klâo kâo kơnang kơ UN. Yua hơget kâo laĭ anŭn. Tơdah kâo pô kâo ƀu hmâo ôh tơlơi tui. Tui tơbiă mơ̆ng čar kơ, mơ̆ng čar arăng tŭ juă lăm kâo dŏ čar kâo dih. Kơnơ̆ng Ơi Adai đôč tŭ tăt jơlan brơi kâo rơbat. Kơnơ̆ng Ơi Adai đôč ba jơlan kâo abih bang bruă. Samơ̆ mông anai kâo hluh, tơlơi pơhiăp kâo ră anai ƀu djơ̆ kâo pô. Kâo kiăng laĭ brơi, tơlơi pơhrăm hră kâo ƀu hmâo tui hrup ƀing ih ôh met wa ayŏng adơi. Kâo hrăm, chữ A ƀu ra, chữ O ƀu ƀuh anŭn. Chữ O ƀu ra, chữ A ƀu ƀuh met wa ayŏng adơi. Pơplih tui ñu jing sa đôč. Samơ̆ mông anai, Kâo kiăng ngă gơ̆ng jơlan, brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng. Kiăng thâo hluh bruă Ơi Adai pơđar kơ ƀing ta ngă. Yua hơget tơlơi đaŏ kơ ƀing ta tơl mă ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă anŭn ta thâo yơh. Ơi Adai ñu khăp kơ ta. Samơ̆ yua hơget ta ƀu khăp kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu tuh brơi tơlơi mơyun kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Lu mơnuih lĕ, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, đaŏ khủng bố, đaŏ phản động, đaŏ anŭn chia rẽ khối đoàn kết. Anŭn lĕ ƀing mơnuih ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Anŭn lĕ mơnuih kiaŏ tui ƀing cách mạng, lĕ kiaŏ tui ƀing Việt Minh, ƀôdah kiaŏ tui Yuan klin. Yua tui anŭn kâo iâu Yuan klin. Lu mơnuih ñu bình luận, ƀôdah yua lu mơnuih ñu laĭ kơ kâo. Lĕ Yuan klin lĕ hiăp rơgao đơi, lĕ anŭn Yuan klin lĕ hiăp tào lao. Kâo hmâo hiăp tào lao met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo iâu Yuan klin. Ñu pơrăm pơrai kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, pơdjai ƀu hmâo tơlơi soh. Lĕ anŭn ñu kil tơlang, rơgao kil tơlang kơ ƀing ta. Mă lŏn tơnah ta dơ̆ng, čuah rơga ta dơ̆ng, phă kyâo pơtâo ta dơ̆ng, lĕ kơtaih ƀing ta dơ̆ng. Ngă sat rĭm hrơi, rĭm mlam, rĭm thŭn, rĭm blan. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Samơ̆ hăng tŭm tơlơi anŭn djơ̆ mơ̆n hă? Ƀôdah ih mĭn lĕ djơ̆ ƀu djơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai, ta thâo Ơi Adai lĕ sĭt. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta thâo Ơi Adai hiam klă. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta thâo Ơi Adai khăp kơ đơ ba đam lŏn tơnah. Tơl Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl. Samơ̆ lŏn čar Việt Nam đôč ñu ƀu pơpŭ kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Ƀôdah lŏn čar pơ čar rơngiao, čar Amerika, čar anŭn năm châu ấy. Châu Âu, châu Á, châu Á, čar Việt Nam ƀu đaŏ Ơi Adai, samơ̆ châu Á ƀu kŏn ñu đaŏ Ơi Adai. Čar kơ lĕ Afrika anai, châu Phi anai, châu Úc anai, châu Mỹ anai. Arăng đaŏ kơ Ơi Adai sôsel. Tui anŭn mơ̆n tơlơi yom pơphan arăng pơpŭ kơ Ơi Adai lĕ, ƀôdah anŭn arăng tơkă kơ Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah lĕ hrup hăng hrơi tơkeng kơ gơ̆, mơ̆ng hrơi Noel. Wơ̆t dơ̆ng lễ Phục sinh, ƀôdah ta hmâo rơgao yơh, hmâo sa huăr juh rơgao, rơkŏm rơgao. Tui anŭn, ƀôdah mơ̆ng mông anŭn arăng pơdơi đơ đam lŏn tơnah. Arăng pơdơi, arăng hmâo mă bruă tah, arăng hơ̆k mơak, lĕ tơkă Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Lĕ tŏ tui, arăng tơkă thŭn phrâo. Lĕ hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng ngày lễ anŭn Phục sinh. Ngày lễ Phục sinh anŭn Khua Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap tap, lĕ djai ƀơi kơyâo pơkăl yua kơ tơlơi soh ană mơnuih đơ đam lŏn tơnah. Lĕ anŭn dơ̆ng, djai hmâo hơdip glaĭ. Samơ̆ pơ Việt Nam ñu ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Ñu kơnơ̆ng kơkuh yang ơi yă ñu đưm đă ră hlâo. Ñu lĕ ơi yă ñu pơjing kơ ƀing ñu. Samơ̆ ơi yă tơkeng kơ ƀing ñu, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh lĕ pơjing ơi yă kơ ƀing ñu. Lĕ mơ̆ng pă ơi yă ñu rai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng hiam, ta đaŏ Ơi Adai klă. Samơ̆ ñu lĕ kơ ƀing ta khủng bố. Đaŏ đe Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ phản động. Lĕ anŭn gây chia rẽ khối đoàn kết, lĕ anŭn chống Đảng và nhà nước. Tui anŭn mơ̆n mông anŭn kâo, mông pơkŏn kâo či pơblang brơi Tin Lành Đêga. Lĕ hăng Tin Lành Đấng Christ. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀôdah ta hmâo hơdơr, lĕ abih bang bruă ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀôdah abih bang bruă. Lu mơnuih ñu thâo hluh lĕ ñu jĕ kơ Ơi Adai. Samơ̆ đơ đam lŏn čar pơpŭ kơ Ơi Adai sôsel. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan klin ñu dŏ pơpŭ kơ yang sat. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai. Kar hrup hăng Yuan pơya lĕ anŭn, ta lĕ anŭn dua bơnah ñu song song. Song song anŭn lĕ hơget lĕ, ƀôdah hrup kar kaĭ ñu kiăm kiăm. Yua tui anŭn mơ̆n ƀôdah ta ƀuh lăm anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yang sat hăng yang hiam. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ ƀu tin ôh. Ƀing đa hmâo jrao, đa hmâo kuao. Samơ̆ lu mơnuih ñu lĕ ƀu tin ôh, ƀôdah djai lĕ anŭn hmâo atâo. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Yua dah sa čô mơnuih djai, tơlơi djai hiam, tơdah yang sat ñu tŭ yua lĕ ñu či ƀuh brơi ta ƀing atâo. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai hăng yang sat ñu hmâo dua bơnah. Kar hrup ta pơmĭn glaĭ dơ̆ng, yang sat hăng yang hiam. Yang sat hăng yang hiam. Klă ƀai ih mă. Tui ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ta kiăng ư eng met wa ih. Yua tui anŭn tơlơi djơ̆, lĕ tơlơi hiam kơ ƀing ta. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai, Samơ̆ črăn kơ ƀing ta. Ta ngă hlŭn yang hiam. Hlŭn yang hiam lĕ ta khŏm ngă hiam. Yua kơ lĕ. Mơ̆ tui yơh. Kâo ră ruai brơi ta kiăng thâo hluh. Tui ta kiaŏ tui ƀing tơpul hơkrŭ anai. Tơdah ta thâo kơ krăn tơlơi hơkrŭ. Ta rơbat kiaŏ tui ñu. Laih anŭn abih bang bruă. Mrô sa lĕ ta kiaŏ tui Ơi Adai. Mrô dua lĕ ta juă djơ̆ yơh kru hơkrŭ. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu yap kơ ƀing ta lĕ kơ phản động, laih anŭn kơ chống nhà nước yơh met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mơ̆n kơ lĕ, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, kar hăng ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah ta kiaŏ tui yang hiam. Ih ƀuh yang hiam. Yang hiam lĕ ta ngă bruă hiam. Bruă hiam lĕ lu tơlơi kơƀah kơ ƀing ta hŏ. Ƀiădah ih hmâo prăk, ih pha kơ arăng. Ƀiădah ih hmâo, ƀuh arăng gleh. Ƀiădah ƀuh arăng tơnap, ih khŏm djru arăng. Anŭn jing sa tơlơi hiam. Tơdah ih đĭ rơdêh, ih dŏ grê, ƀiădah hlơi pô pi kian, ƀiădah hlơi pô ruă kă, hlơi tha, ih khŏm brơi ñu. Anŭn arăng laĭ tơlơi hiam. Samơ̆ ih tŭ ư, dŭm tơlơi mơak klă, ñu ih kiăng mơak klă. Laih anŭn hiư̆m pă tơlơi sat. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơlơi sat. Ta ngă hlŭn yang sat. Hlŭn yang sat anŭn lĕ. Ƀiădah lĕ ta ngă kiaŏ tui asar ta muai. Ƀiădah anŭn ta kiăng hŏk mơak anai, ta kiăng ñŭm pai anai, ta kiăng djŭp hŏt anai, ta kiăng ngă lu mơta. Mơak yơh ñu. Mơak samơ̆ ƀu hmâo hiam ôh. Yua mơ̆ kơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai ta hơdơr laih anŭn yua kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ƀiădah ƀing Yuan klin kơnuk kơna ƀing ñu ƀu thâo hluh kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo hluh tơdruă ƀing ta. Anŭn ta đaŏ kiăng hmâo tơlơi khăp tơlơi pap, ta đaŏ kơ Ơi Adai, yua hơget Ơi Adai jing. Ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, yua hơget Khua Yang Yêsu jing. Ta đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, yua hơget kơ Yang Bơngăt Hiam jing. Ta đaŏ kơ phung ƀing djru, yua hơget kơ phung ƀing djru. Tui anŭn mơ̆n, met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah tơlơi pơr kơ ƀing anai, mông anai, ƀiădah hmâo mơ̆n, đa đa ñu hrăm mục sư, đa đa ñu hrăm tha sang yang, ƀiădah đa ñu hrăm ngă khua ngă prŏng. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh lĕ, hmâo mơ̆n đa ñu mục sư, mục sư biă mă, hmâo mơ̆n đa mục sư, ƀiădah anŭn amăng bah lĕ mục sư. Samơ̆ pran jua kiaŏ tui asar đeh ñu kiăng. Đa đa hmâo mơ̆n mục sư, ƀiădah hmâo bằng mục sư, samơ̆ tơlơi pơhrăm kơ ñu ka ƀu thâo ñen ôh. Đa đa hmâo mục sư, ƀiădah anŭn mục sư ƀơi anăp arăng, samơ̆ pluč klon, laih anŭn taih sang anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Abih bang ƀing ta hmâo tơlơi soh sel đôč, tơlơi soh soh đôč, samơ̆ hiư̆m ta mơ̆ng ngă. Rơbuh gŭ, rơbuh gŭ, rơbuh gŭ, rơ̆p anŭn Ơi Adai ñu kiăng. Laih anŭn, yua lĕ Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip anăp anăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng ră ruai tơlơi anŭn. Mông anai hloh hloh kâo pơjưh, laih anŭn kâo ƀu hmâo hơget ôh. Tơdah ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo mơak, laih anŭn tơlơi pơhiăp kâo klă, laih anŭn kâo či pơr dơ̆ng pơ anăp adih, yua kâo kiăng ƀing gơp ta thâo hluh. Wơ̆t hăng hmâo mơ̆n ƀing hơkrŭ, ñu hrăm laih anŭn tơlơi rơgơi hloh kơ ƀing kâo pô. Samơ̆ abih bang bruă anŭn, ƀiădah anŭn, hmâo mơ̆n anŏ tơlơi kơƀah kơ ƀing ñu, hmâo mơ̆n tơlơi djơ̆ kơ ƀing ñu. Wơ̆t hăng kâo, kâo hmâo mơ̆n tơlơi kơƀah kơ ƀing kâo, laih anŭn wơ̆t hăng kâo hmâo mơ̆n tơlơi kơƀah, tơlơi thâo biă kâo mơ̆ng anŏ Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta kiăng ră ruai. Samơ̆ abih bang ană mơnuih kơ ƀing ta, anai ñu thâo adih, anai ñu thâo anai, laih anai ñu thâo anŭn. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, anăm ta pơñik tơdruă ôh, yua tơlơi anŭn, tơdah ƀing ta thâo ră ruai, ta ră ruai, laih anŭn gơp ta kiăng lăng. Lăng anŭn, tơdah ƀing arăng kiăng hrăm tui mơ̆ng ta, laih ta kiăng hrăm tui mơ̆ng arăng, anŭn yơh mông anai yơh ta hmâo ră ruai brơi kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh, ta ră ruai, ta kiăng ba anŏ tơlơi sat păt, ƀiădah anŭn hơtŏh djrai arăng, ƀiădah anŭn hiăp sat phung djuai ania kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn kâo ƀu kiăng mơ̆n mơ̆n. Yua dah hơget kâo iâu Yuan klin. Yua Yuan klin ñu ngă tơnap kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Blah akŏ ta mơ̆ng sang krư̆, laih pơdjai ta hmâo sa pơtao tơlơi soh. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀiădah tơdah ih thâo hơdơr, laih thâo hluh hăng tơlơi kâo pơhiăp. Sa hrơi tơdơi kâo kiăng hiăp brơi kơ ƀing ta, kiăng hmư̆, laih anŭn ruă pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơdah ih kiăng Hmư̆ dơ̆ng pap tui, laih anŭn ih đăng ký kênh, laih chia sẻ kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta, laih anŭn comment, laih anŭn like nah. Anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi.